Parce, así es como suena una Ducati Hypermotard o Hypermotard 950 SP. Entonces, pársense ahí, saquen de nuevo el papel, ya saben. Esta es la diferencia, así suena con el full system o el sistema de escape original, y ya vamos a cambiar a otra que tiene modificadas desde el slip o desde catalizadores salón. Solo tienen el slip para que vean la diferencia de sonido. Y así es como suena la Hypermotard 950 SP con el slip modificado a Crapoid. Ahí está pues la diferencia. Un segundito mi bro, mientras se prende y ya la aceleramos. Ahí limitó como la ve. Bueno, comenten ahí abajo cuál es su favorita, porque existe gente, uno cree que no, pero existe gente que le gusta la moto